hūfanga atu ai pē ʻi he ngaahi fakatapu ʻoku faʻa ngāue atu ʻaki ʻe heʻeku ngaahi polokalama. Kau puke muʻa ʻa e faingamālie ko eni ke fakahoko atu ai pē ʻetau polokalama pea mo e ngaahi hisitōlia ʻo Tonga. ʻAho 16 eni ʻo ʻAokosi, 2022. Talitali fiefia kotoa kimoutolu ki he ʻaho ni kau fanongo. Pea ʻoku ou fakaʻapaʻapa lahi heni ki he Tonga kotoa pē. Mou fakamolemole ʻalā tuku muʻa ke u ngāueʻaki ha ngaahi lea faingofua pē, koeʻuhi ke mahinongofua e kaveinga te u lave atu ki ai. Ko e kaveinga mo ʻetau polokalama pea mo e ngaahi hisitōlia ʻo Tonga ki he ʻaho ni, ʻoku ou loto ke u ʻoatu ai ʻa e lisi ʻo kinautolu naʻe fakaheeʻi ki Kolofisi ʻi he taʻu 1887. Pea kimuʻa ke fakahoko ʻa e polokalama ko eni, ʻoku ou kole fakamolemole atu ki he fāmili kotoa pē ʻo kinautolu te u lave atu ki ai ʻi he polokalama ko eni. Mou fakamolemole ʻalā naʻa taku ʻoku ou langaʻi mamahi. Pe ko e ʻuhinga ʻo e polokalama ko eni ke ʻi ai ha faʻahinga vā ʻi he anga ʻetau nofo ʻi he sōsaieti Tonga. Mole ke mamaʻo ʻoku ʻi ai ha fakakaukau pehē ia ʻi he polokalama ʻa e motuʻa ni. Ka koeʻuhi ko e mahuʻinga e kaveinga ko eni, ʻoku ou loto ke u kiʻi tapa atu ki he kaveinga mahuʻinga ko eni, he ʻoku mahuʻinga ʻaupito ia ki he hisitōlia ʻo Tonga. ʻOku ʻosi mahino pē foki naʻe hake lotu ʻi Tonga pea mo e kau misinale. Pea naʻe fai fononga mai ai ʻa e lotu ʻi Tonga. Pea ko e taimi lahi naʻa tau fakaongo pē ki ʻAositelēlia, ki he ngaahi fakakaukau pea mo e ngaahi fokotuʻutuʻu naʻe fakahoko mai mei ai. Pea ko e ngaahi fakakaukau pea mo e ngaahi fokotuʻutuʻu ko ia, naʻe fakasino mai ia ʻi he kau misinale naʻa nau ō mai ʻo ngāue fakalotu ʻi Tonga. Pea neongo naʻe fakaʻofoʻofa ʻaupito e fakakaukau ia ko ia, ka naʻe aʻu mai ki he taʻu 1885, pea naʻe fokotuʻu leva ai ʻa e Siasi Tauʻatāina. Pea ʻoku ou tui ʻoku mahuʻinga ke vete ʻa e poini ko ia, pea tau toki hoko atu ai pē ʻi he polokalama ko eni. Naʻe fokotuʻu ʻa e Siasi Tauʻatāina ʻi he taʻu 1885. Ko e taumuʻa ʻo e Siasi Tauʻatāina, ke fakatauʻatāinaʻi ʻa e lotu ʻi Tonga mei hono puleʻi fakakolonia mai pea mei ʻAositelēlia. Pea ko e Siasi Tauʻatāina naʻe fokotuʻu ia ʻo fakataumuʻa ke puleʻi pē ia ʻe Tonga, pea ʻikai ke toe fakaongoongo ki ʻAositelēlia pea mo e kau misinale. Ko e fakakaukau ia ko ia ko e fakakaukau fakaʻofoʻofa pē ia. Pea ʻoku ʻosi mahino pē ko e ngaahi fakakaukau pea mo e ngaahi fokotuʻutuʻu kotoa pē ia ʻoku ʻi ai hano palopalema. Ka naʻe hoko hono fokotuʻu e Siasi Tauʻatāina ʻi he taʻu 1885, ke hoko ai ha ngaahi vā fakapolitikale ʻi Tonga, pea ʻikai ke ngata pē ai, naʻe toe ʻi ai pea mo e vā ʻo e kau misinale naʻa nau poupouʻi ʻa hono fokotuʻu ʻo e Siasi Tauʻatāina, pea mo e kau misinale naʻa nau kei fakaongoongo pē ki he ngaahi fokotuʻutuʻu naʻe fakahoko mai pea mei ʻAositelēlia. Pea kuo ʻosi mahino pē foki naʻe ongona ʻi he ʻaho ko ia, ko kinautolu naʻa nau kei fakaongoongo pē ki ʻAositelēlia pea mo e ngaahi fokotuʻutuʻu mei ai, naʻe ʻiloa kinautolu ia ko e Siasi Fakaongo. Pea ko kinautolu naʻa nau kau atu ki he Siasi Tauʻatāina ʻi hono fokotuʻu ʻi he taʻu 1885, naʻe ʻosi mahino pē ia ko e Siasi Tauʻatāina kinautolu, ʻo tauʻatāina pea mei he pule fakakolonia mai ʻa ʻa e ngaahi fonua naʻa nau puleʻi mai ʻa e kau misinale. Pea naʻe fai fononga mai ai ʻa e Siasi Tauʻatāina ʻo aʻu mai ki he taʻu 1887. Naʻe lahi e ngaahi ʻū fepaki fakapolitikale, ngaahi fepaki fakasōsiale, pea mo e ngaahi fepaki fakalotu ʻi Tonga ʻi he ʻaho ko ia. Pea naʻe aʻu ʻa e tumutumu e fepaki ko eni ko hono fakaheeʻi ʻo kinautolu naʻa nau kei kau ki he siasi fakaongo. Pea ko e fakahē ko eni naʻe fakahoko ia, pea naʻe fakaheeʻi kinautolu ki Kolofisi. Ko e kaveinga ia ko eni ʻe kau fanongo ko e kaveinga mālie moʻoni. Pea te u toki ʻoatu ʻe au ia ha ʻanalaiso kakato ʻa e kaveinga ko eni. Ka ʻoku ou loto ke fakapukupuku mai pē e kiʻi polokalama ʻi he ʻaho ni, ke u ʻoatu pē ha lisi ʻo e konga pē ʻo kinautolu naʻe kau atu ki hono fakaheeʻi ki Kolofisi. Pea ko e lisi ko eni, ʻoku ʻosi paaki pē ʻi he ngaahi hisitōlia kehekehe pē. Pea ʻoku ʻosi paaki pē ʻi he ngaahi website lalahi. Kae hangē pē ko ia kuo mou ʻosi laveʻi, ko e taha foki ʻo e taumuʻa ia ʻo e sēnolo ko eni, ke ʻoatu ʻa e ngaahi hisitōlia mālie ko eni ʻi he ʻata ke mou meʻa ki ai. Pea ʻi heʻene pehē, ʻoku ou loto ke u lau atu pē ha konga ʻo kinautolu naʻe kau ʻi hono fakaheeʻi ki Kolofisi ʻi he taʻu 1887. Pea ko kinautolu eni, ʻa kinautolu naʻe kau ʻi hono fakaheeʻi ki Fisi, pe ki Kolofisi ʻi he taʻu 1887. Pilinisesi Sālote Pilolevu, Viliami Maealiuaki, Siosaia Tava, ko e nōpele eni ʻo Huma, ʻa Siosaia Tava. Faifekau Tēvita Mohenoa, pea mo hono uaifi ko Lesieli Tonga. Kelepi ʻOtuhouma, pea mo hono uaifi ko ʻEma Fetuʻu, pea mo ʻena fānau. Faifekau Kolomako, ko e faifekau eni pea mei Nomuka. Faifekau ʻAnitelū Funaki, pea mo hono uaifi ko ʻAna, naʻa na faifekau ʻi Fuaʻamotu. Faifekau Samisoni Mahe, ko e faifekau eni ʻo Vaotuʻu. Pea naʻe kau atu ki ai pea mo ʻene fānau fefine ʻe toko tolu. Faifekau Puatesoni Tatafu, faifekau eni ʻi Niuafoʻou. Pea naʻe kau atu ki ai pea mo hono uaifi ko ʻAsinate, pea mo hona foha. Faifekau Siosiua Lolohea, ko e faifekau eni ʻo Kolofoʻou. Pea naʻe kau atu ki ai pea mo hono uaifi ko Sela. Suli Leao pea mei Lofanga. Pea naʻe kau atu ki ai pea mo hono uaifi ko Seini Luʻisa. Faifekau Sione Hafoka, ko e faifekau eni ʻi Haveluliku. Pea naʻe kau atu ki ai pea mo hono uaifi ko Susana, pea mo ʻena fānau ʻe toko ono. Pita Naʻaifualu, ko e tokotaha eni pea mei Pea. Pea naʻe kau atu ki ai pea mo hono foha. Faifekau Sione Fekau Tāfolo, faifekau eni ʻi Neiafu. Pea naʻe kau atu ki ai pea mo hono uaifi. Faifekau Tēvita Fīnau pea mei Nukunuku. Pea naʻe kau atu ki ai pea mo hono uaifi pea mo ʻena fānau. Faifekau Filimone Tuʻitupou, ko e faifekau eni ʻo Kolofoʻou. Faifekau Sefita Moala pea mei Kolomotuʻa. Pea naʻe kau atu ki ai pea mo hono uaifi ko ʻApikale. Faifekau Taniela Kaufusi pea mei Haveluloto. Pea naʻe kau atu ki ai pea mo hono uaifi ko Temaleti, pea mo ʻena fānau ʻe toko fā. Sione, Motuʻa, Toua. Hingano Aleamotuʻa. Paula Tuʻutavake pea mo Sione Lamipeti. Samiuela Tuleʻakiono pea mo ʻene uaifi ko Nanisi pea mo ʻena fānau ʻe toko fitu. Sione Mateilona. ʻOku mou ʻosi laveʻi pē foki ko Sione Mateialona, ko e mokopuna ia ʻo Tupou ʻUluaki. Havea, ko e tokotaha eni pea mei Hofoa, pea mo hono uaifi ko Losana. Keviki, pea mo hono uaifi ko Lesieli. Sēmisi Maʻu, pea mei Tongaleleka, pea mo hono uaifi ko ʻAhino, pea mo ʻena ʻofefine. Maile Fehoko, pea mei Kolomotuʻa, pea mo hono uaifi ko Moʻunga, pea mo ʻena foha. Lausiʻi, pea mo ʻIlaiū, pea mei Kolomotuʻa. Palei, pea mei Kolomotuʻa. Tēvita Mafi, pea mei Haveluloto. Pea mo Tēvita Tuʻipulotu, pea mei Koulo. Ko kinautolu eni ʻa e konga naʻe kau atu ʻi hono fakahē ki Kolofisi ʻi he taʻu 1887. ʻA ia ko kinautolu ko eni naʻa nau kei pīkitai pē ki he Siasi Fakaongo. Naʻe ʻikai ke nau muimui nautolu ki he Siasi Tauʻatāina naʻe fokotuʻu ʻi he taʻu 1885. Ko e fakakaukau ke fakaʻosi ʻaki e kiʻi polokalama ko eni, ko e hā e ʻuhinga naʻe fakahoko ai ʻa hono fakahēʻi ʻo e faʻahinga ko eni ki Fisi? Ko e ʻuhinga kuo ʻosi mahino lelei pē ia. Naʻe fokotuʻu e Siasi Tauʻatāina ʻi he taʻu 1885 ʻo fakataumuʻa ke lotu ai ʻa e Tonga kotoa pē. Pea ko e ʻamanaki ko ia naʻe ʻikai ke kakato ia. Naʻe kei ʻi ai pē faʻahinga ia naʻa nau kei fakaongo pē nautolu ki he kau misinale pea mo e kau maʻu mafai naʻa nau tataki kinautolu pea mei muli, pe ko tuʻapuleʻanga. ʻA ia ko kinautolu naʻa nau kei fakaongo ki he ngaahi maʻu mafai ko ia pea mei tuʻapuleʻanga, naʻe ui pē kinautolu ko e Siasi Fakaongo. Pea koeʻuhi ko e fetōʻaki ko ia, naʻe fakahoko leva hano fakamamahiʻi kinautolu naʻa nau kei kau ki he Siasi Fakaongo. Pea ko e tumutumu e fakamamahi ko ia, ko hono fakahēʻi kinautolu ki Kolofisi ʻi he taʻu 1887. Pea ko e hisitōlia mālie ko eni, te u ʻoatu ha polokalama kakato ki he hisitōlia mālie ko eni. Ko e taumuʻa e polokalama ko eni ko hono tātānaki mai pē ʻo e lisi ʻo kinautolu naʻa nau kau atu ki he fakahēʻi ki Kolofisi. Ka ko e kakano pea mo e kānokato ʻo e hisitōlia mālie ko eni, ʻe toki ʻoatu ia ʻi ha polokalama ʻamui ange. Ko e poini fakaʻosi ʻoku ou fie fakaʻosi ʻaki ʻa e polokalama ko eni, ʻoku mahuʻinga foki ʻeku taku ʻo pehē, ko ha fonua ke mālohi, kuo pau ke ngāue fakataha, pe tuʻu fakataha ʻa e puleʻanga pea mo e siasi. Ko e ongo lou ʻōlive ia. Ko e fakakaukau ko ia, ko e fakakaukau ia naʻe ʻomai mei Loma. Pea naʻe ohi e fakakaukau ia ko ia ʻi he taimi naʻe fakahoko ai ʻa e tau Kaluseti. Pea ko e Tuʻi Tapu naʻa ne fakahoko e fakakaukau ko ia, ki ha fonua ke mālohi, kuo pau ke tuʻu fakataha ʻa e siasi pea mo e puleʻanga. Pea ko e Tuʻi Tapu haʻana e fakakaukau ko ia, ko e Tuʻi Tapu ko ʻUlupano. Ko ha fonua ke mālohi, kuo pau ke tuʻu fakataha ʻa e siasi pea mo e puleʻanga. Pea naʻe toki ohi mai ʻe Molitoni pea mo e kau misinale e fakakaukau ko ia, ʻo fakatoka ia ʻi Tonga, ʻo taku ko tokua ko e ongo ʻōlive ia, ʻa e lotu pea mo e puleʻanga. ʻA ia ko e fakakaukau mālie ko eni, ʻoku tau lava sio ai ki he ngaahi ngāngāʻehu fakapolitikale ʻa Tonga ʻi he kuonga ko ia. Tau aʻu mai ki he ʻaho ni ki he ngaahi fepakipaki fakapolitikale. Tā ʻoku ʻikai ko ha meʻa foʻou ʻa e ngaahi fepakipaki ia ko eni. Ko e natula ia e nofo ʻi he sōsaieti. He ʻoku faʻu e sōsaieti ʻaki ʻa e ngaahi institution kehekehe, ʻo kau ai ʻa e lotu, ʻo kau ai ʻa e puleʻanga, ʻo kau ai ʻa e ako. Pea ko e ngaahi institution kehekehe kotoa pē, ʻoku ʻi ai ʻenau ngaahi filosofia mo ʻenau ngaahi ʻū principle ʻoku ne tataki kinautolu. Pea ko e taimi tatau pē ʻa e ngaahi filosofia pea mo e ngaahi principle ko eni, ko e taimi lahi ʻoku nau fepakipaki pē ʻiate ia pē. Pea naʻe ʻata mahino mai ia ʻi he kuonga ko eni. Kuonga ko eni naʻe fakahoko ai e fakahē ki Fisi. ʻA e hā mahino mai ʻa e fepaki ʻa e lotu pea mo e politikale. Pea neongo ko e ongo meʻa ko eni ʻoku na lava pē ʻo fengāueʻaki he taimi lahi. Ka ʻoku mahuʻinga ke tau fakatokangaʻi ko e ongo institution ko eni ʻoku na takitaha moʻona pē ʻa e ngaahi fakakaukau. Pea ko e taimi lahi, ko e ngaahi fakakaukau fakapolitikale ʻoku tulifua pē ki he tuʻumālie, pea mo e mafai, pea mo e tauʻatāina. Ka ʻi he tafaʻaki ʻe taha ko e lotu, ʻoku tulifua ia ki he faitotonu pea mo e ʻofa. Kae kehe, ngaahi lōloa e malanga, ka ko e fakakaukau ia ʻoku ou loto ke tāpuni ʻaki ʻetau kiʻi polokalama ko eni. Naʻe fakahoko e fakahē ki Kolofisi ʻi he taʻu 1887. Koeʻuhi ko e ngaahi fepakipaki ʻi he ngaahi tui fakapolitikale pea mo e ngaahi tui fakalotu. Pea ko e ola e fepakipaki ko eni, ko e fakahoko hano fakaheeki ʻo kinautolu naʻa nau kei muimui ki he Siasi Fakaongo. Pea naʻe fakaheeki kinautolu ki Kolofisi. Pea neongo naʻe aʻu ki he taʻu 1890 naʻe fakafoki mai kinautolu. Ka ko e poini mahuʻinga ʻoku ou fie vete ʻaki ʻetau polokalama, ko ʻetau nofo ʻi he sōsaieti ko eni, ʻoku faʻu ʻaki kitautolu ʻa e ngaahi tui kehekehe pē. Pea neongo ko e taimi lahi te tau lava pē ʻo fengāueʻaki, ka ko e taimi tatau pē, ko e ngaahi faʻunga kehekehe pe ko e ngaahi ʻū institution ko ē ʻoku faʻu ʻaki ʻa e sōsaieti, ʻoku nau fepakipaki pē ʻi he taimi tatau. ʻOku ou loto ke tau vete ai pea mo e polokalama ʻo e ʻaho ni. Pea hangē pē ko ia kuo mou ʻosi meaʻi, te u fakakakato atu ha ʻanalaiso kakato ʻo e kaveinga ko eni ʻi ha toe polokalama ka hoko mai. Fie fakaʻosi ʻaki ʻa e polokalama ko eni, ʻoku ou kole fakamolemole kia kimoutolu kau fanongo. Mou fakamolemole ʻalā kapau naʻe ʻi ai ha fetapa ʻe tō ki tuʻa. Fakamolemoleʻi ange ʻa e motuʻa ni. Ko e fakakaukau tauʻatāina pē eni ia, pea mo e polokalama ko eni. Pea ʻoku tauʻatāina e taha kotoa pē ke tulifua ki he ngaahi kaveinga ʻoku tui ki ai. Pea ʻi he taimi tatau pē ko e polokalama ʻoku faʻu atu mei he sēnolo ko eni, ko e taumuʻa pē ke folahi atu e ngaahi hisitōlia mo e ngaahi meʻa moʻoni naʻe hoko ʻi he hisitōlia ʻa Tonga. Mole ke mamaʻo, ʻoku ʻi ai ha faʻahinga kaveinga ia ke fakahoko ha faʻahinga nofo tāufehiʻa, pe ko e moveuveu ʻa e anga ʻetau nofo melino ʻi he sōsaieti Tonga. Tau vete muʻa ai ki he ʻaho ni. Ka mou toki meʻa mai ʻi he kahaʻu vave mai, pea mo ʻetau polokalama pea mo e ngaahi hisitōlia mālie ʻo Tonga. Ka mou meʻa ā, tuʻa ʻofa atu.